Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo video. Espero que se encuentren bien donde quiera que me estén viendo. En este video les explicaremos cómo usted puede ponerle sonido de su celular o de su notebook, ¿ven? O de su televisor a su equipo de música, que también sirven la mayoría de los antiguos, igual sirve. Comencemos. Bueno, lo primero que debemos tener en cuenta es que nos fijemos en algo que tenga el equipo. Si tiene para conectarle una entrada RCA. Y también lo que tenemos que fijar es que si dice en alguna parte aux o video, pono, bueno, ahí tienen que ver, tienen que fijarse en el equipo. Ahora yo les voy a mostrar dos equipos que salen distintos el nombrecito, para ubicar donde lo que tienen que colocar cuando quieren ponerle sonido al equipo, conectándolo con un celular, con un notebook, un PC, la música de tu PC o de tu televisor también, como una especie de home theater. Entonces, mira, ahí les voy a mostrar. Vean. Bueno, amigos, en este equipo Aiwa, aquí vamos a ver lo que debemos colocar. Aquí está en tape, ese es para cassette, ¿no es cierto? Y aquí está, aquí en video. Aquí debemos colocar primero el equipo, que esté en video. Debemos fijarnos que diga video. Ahora también puede ser, aquí dice aux, pono, ¿ven? O video, que es lo mismo. Ahora vamos a ver el otro equipo. Bueno, amigos, aquí está otro equipo que tengo y es National Panasonic. Bueno, y aquí lo que tenemos que fijarnos es que a donde dice radio, pono, es el tocadiscos, ¿ya? Así que eso no nos sirve. En este caso el que diga pono no nos sirve. Tiene que estar en aux. El tape mic es la casetera, ¿ya? Y micrófono. Así que aquí debemos colocar aux. Ahí. Aux. Ya. Ahora, eso es lo primero que tenemos que fijarnos. Que tenga esto, el equipo. Si no, no podremos ponerle música al equipo de música. Sí, no podremos. Así que hay que fijarse en eso. Ahora, claro, los equipos más modernos tienen sus conexiones propias para conectar el, la, la música. Para conectar la música. El sonido. Pero hay algunos que no tienen esta posibilidad. Así que hay que fijarse en eso, que diga aux, aux o video. A veces también sirve el pono. Si no tiene tocadiscos y dice pono, también se puede conectar ahí. Así que hay que fijarse en eso primero antes de ver si le sirve, si le sirve esto. Si es que se puede conectar música, hay que ver eso primero. Bueno, amigos, ahora estamos viendo detrás el equipo. Lo que tenemos que fijarnos es que tenga esta forma de rojo y azul, RL. Ese es el parlante derecho y el izquierdo. Así que aquí dice video pono aux. Esa es la forma que se le denomina esta conexión.
que tenga esto es importante, porque si no lo tiene no podemos conectar la música en nuestro equipo. Ven, ahí dice video pono aux. Y lo tercero que tienen que tener en cuenta es que tienen que comprar este cable que tenga, se llama RCA a plug 3.5 milímetros o cable de audio RCA a jack 3.5 milímetros. O también hay gente que lo conoce como cable RCA con plug de audífono, que es el mismo plug de audífono, ¿ven? Así es el cable. Hay de 1,8 metros, hay de 3 metros. Depende de lo que necesite usted. Ahí usted ve si lo quiere más largo o más corto, la distancia del cable. Si es más largo, obviamente va a pagar más. Si es más corto, más barato. El valor aproximado de este cable vale como 1.500 pesos chilenos, algo así como 4 o 5 dólares. O algunos que ya valen 10 dólares. Y dependiendo de la marca, de la calidad, porque hay unos que son de marca. Este es chino, pero a pesar de que sea chino, me ha servido. No funciona muy bien que digamos, pero funciona. Todavía funciona bien. Así que eso es lo que hay que tomar en cuenta. Ahora vamos a ver cómo conectar este cable en nuestro equipo para ponerle sonido a nuestro celular, televisor. Ven donde dice R, nos guiamos por el color. Aquí dice rojo, rojo. Bueno, y así lo ponemos ahí. Y aquí blanco. ¿Ven? Blanco, blanco. ¿Ven? Y una vez que ya hemos conectado esto, podemos poner aquí aquí podemos conectar lo que tenga entrada de audífono, todos los dispositivos que tengan entrada de audífono, como por ejemplo el notebook, el celular o nuestro televisor. Vamos a hacer una prueba con el celular. ¿Ya? Bueno, aquí ya hemos conectado el plus, acá, el jack, hemos conectado al celular para reproducir música. Y aquí como vemos, aquí está en video. Ah, no, está apagado, ahí está en video. Ahora vamos a reproducir una canción. Vamos a ponerle volumen. Y está sonando. ¿Ven? Y ahí está conectado nuestra música de nuestro celular. Y bueno amigos, eso es todo. Así que ya saben cómo hacer esto. Es fácil. Solamente tienen que preocuparse de comprar el cable. Es fácil de conseguir. Es fácil de conseguir en las ferias, sobre todo. Así que eso es todo amigos. Si les ha gustado este video, dale me gusta. Y recuerda, suscríbete, síguenos en Facebook. Saludos, te manda Cristian Romenger. Y que tengas un buen día. Chao. Chao.